Good morning, Lebenswasser. Woa wie oppstonen? Woa wie soon Leeda toop sinjen. Poderoso, invencible, admirable, grande, fuerte Dios, Rey de reyes, asombroso, incomparable. Eres increíble, todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo, exaltado estás. You are mighty, never ending. You are holy, you are powerful. King of all kings, incomparable. You are wonderful, you are so amazing. God, you are mighty, stronger, you are so amazing. Darkness, you're defeated. Jesus, you are so amazing. God, you are mighty, stronger, you are so amazing. God, you are defeated. Jesus, we lift you high. Increíble, increíble, invencible. Mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible. Mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible. Mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible. Mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible. Mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible. Mi Dios, solo tú, solo tú. Eres increíble, todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo, eres increíble. Todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo, exaltado estás. Oh, oh, oh. Eres increíble, invencible. Mi Dios, solo tú, solo tú. Eres increíble, invencible. Mi Dios, solo tú, solo tú. Amen. Hee es wundaboa. Amen. Amen. Ekj sie jewält. Dit es eent von de Uasoaken, wuarom wie jäwen doonen, wuarom wie de Offering haben, because hee haft aules hanjejäft fa ons. Un soo, wie woaren daut nu opmoaken, de Ushers woaren de Amasch de Lenj rieekjen, un jieda eena kaun jäwen, wäa jäwen well, von dee, ekj hop, jie haben junt reed jemoakt doafäa. Soo, wie woaren onse Uagen toomoaken, wie woaren aunfangen to bäden. Un wan du em Jebäd best, dan froag du bloos Gott: Woo steit et met miene finances? Woo kjikjst du äwa, soo aus ekj daut Jelt haundel? Gott, dee haft maunchmol bloos een Wuat, waut hee ons jeft. Maunchmol jeft hee ons mea Wieed. Jrod du best too horch, best waut hee sajcht vondoag to die, woo hee daut sitt, soo aus du met dien Jelt omjeist. Dankscheen, Gott, daut du ons soo jesäajent hast. Dankscheen, daut wie aun dee Sied sent, wua wie jäwen kjennen. Du hast ons jesäajent met Jesuntheit, met onse Oabeit, met de Dinja, waut wie doonen, wua wie met daut Jelt romdreien. Halp ons bloos, daut wie woaren lieren, bäta met daut Jelt omtogonen, bäta Vewaulta sennen met daut, waut du ons jejäft hast. Un wie jäwen vondoag een Poat, because wie sent dankboa, waut du hast ons jejäft. Du latst ons daut Jelt brucken, du jefst ons dee Tiet. Dankscheen fa daut, wie jäwen vondoag met een dankboaret Hoat trigj. Amen. Where can we run? Where can we hide? Is there a place that we can go where you can Wie danken die fa wäa du best, Gott. Wie danken die fa diene Leew, wie danken die. Gott, wie sajen, ons fält et aun die, ons fält et aun diene Leidunk, ons fält et aun diene Help. Heilja Jeist, wie loden die en, daut du woascht met ons sennen, daut du woascht to ons räden, daut du ons woascht leiden. Ekj bäd een Säajen fa dise Tiet, wua wie die aunbäden doonen, daut du woascht to ons räden, daut wie woaren to die räden. Un wie wellen die Leew trigjbrinjen, wäajen du ons ieescht jeleeft hast. Wie wellen daut aunerkjanen, ons daut aun die fält, wäajen du best de Herr, du best ons Gott. Dankscheen, Jesus, fa wäa du best. Wie häwen dien Nomen opp, wie lowen die, wie priesen die. Fa de Herr, waut du best, un fa daut Läwen, waut du ons jejäft hast, Jesus. Dankscheen. Ekj bekjan, ekj bäj mie hia un finj Fräd. Onen die felt aules wajch. En diene Henj finj ekj mie trigj. Gott, mie fält die, oh, mie fält die. Jiede Stund, mie fält die. Miene Sechaheit, Jerajchtichkjeit, oh Jesus, mie fält die. Sind es väl, es mea Jod, denn wua du best, es Jod to finjen. Wua du best, doa sie ekj frie. Heilijchkjeit best du en mie. Wua du best, doa sie ekj frie. Heilijchkjeit best du en mie. Gott, mie fält die, oh, mie fält die. Jiede Stund, mie fält die. Miene Sechaheit, Jerajchtichkjeit, oh Jesus, mie fält die. Ekj häw miene Uagen opp no die. Un dee Vesäakjunk kjemt no mie. Jesus, wan ekj faul, dan helpst du mie. Miene Hopninj es en die. Jesus, wan ekj faul, dan helpst du mie. Miene Hopninj es en die. Gott, mie fält die, oh, mie fält die. Jiede Stund, mie fält die. Miene Sechaheit, Jerajchtichkjeit, oh Jesus, mie fält die. Gott, mie fält die, oh, mie fält die. Jiede Stund, mie fält die. Miene Sechaheit, Jerajchtichkjeit, oh Jesus, mie fält die. Ekj kaun vondoag sajen daut, ekj mott daut toostonen, ekj sie aun dee Sied jewast, wua ekj mie ha jeschämt ver Gott un daut mie daut wada aun am fält. Ekj sie doch selfst groot un ekj wull mie aul, ekj docht, ekj wudd mie aul weeten. Un ekj hab wada jefält un ekj hab veleicht wada waut jesajcht, waut ekj nich haud sult. Un de Diewel, dee bilt mie aun, sajcht, met die woat et nuscht nich jäwen, because emma wada motst du trigjgonen no Gott un sajen, die fält daut aun Gott un die fält daut aun Vejäwunk. Un Gott, dee rät to mie un sajcht, ekj sie krakjt soo aus du best to diene Kjinja. Jeit die daut nich scheen, aus Dad ooda aus Mom, wan de Kjinja komen un sajen, Dad, mie fält hia Help. Mie fält Help en dit. Ekj weet mie nich met dit. Un wie sent soo, wie sent fuaz reed toom halpen. Wie sajen nich to onse Kjinja, na, oba schäm die mol, daut die aul wada Help fält. No, wie aus Dads, wie sent fuaz reed un sajen, wie wellen die halpen. Waut kaun ekj die halpen? Kaun ekj die halpen, somebody to vejäwen? Kaun ekj die halpen, no de näakjste Level to komen? Un wie wellen daut hia onse Kjinja sellen no ons komen. Krakjt soo well Gott met ons uk. Hee well uk eene Relationship haben, eene Jemeenschoft haben met ons. Jiede Stund, jiede Stund. Un even wan wie fälen, wan wie Dinja doonen, waut orrajcht sent, well wie trigjgonen no am, well wie ons nich schämen, toom trigjgonen no am. Spricha 24, doa sajcht et, een Varsch sajcht et, de Jerajchte, wan dee säwenmol dän Dach faulen, dee stonen opp un gonen wada wieda. Mie moakt daut Moot, aus ekj daut läs, because daut sajcht nich de Gottloose, waut en de Welt sent, wan dee faulen. Daut sajcht de Jerajchte, wie aus Christen, wie faulen, oba wie faulen nich un bliewen enjen, wie stonen trigj opp un sajen, Gott, mie fält daut aun die, ekj hab hia waut jesajcht, waut ekj nich haud sult, jeff mie Krauft en daut, jeff mie Vejäwunk en daut, un wie gonen wieda wajch, krakjt soo aus wie doonen aus Dads, aus Moms, met onse Kjinja toop. Un soo, ekj well die Moot moaken hia vondoag, wan du hia best un die soo feelst daut, aul wada motst du trigjkomen no Gott, un Gott woat veleicht daut äwadäm eens sennen met die, daut du aul wada kjemst, un die schämt daut aul, schäm die nich ver Gott. Hee weet daut anyway. Hee weet daut anyway, daut die daut aun jiede Stund aun am fält. Go bloos trigj no am un dan go jie wada wieda. Wie wellen nich liggen bliewen, wie wellen trigj oppstonen. Amen. Soo komm bloos ver Gott krakjt nu un em Jebäd un saj am, wua du west trigjkomen no am, wua du veleicht jefält hast. Un saj bloos, Gott, mie fält daut jieda Dach aun die, jiede Stund. Mie fält daut aun die. Un dankscheen, Gott, daut du doa best, daut wie ons kjennen opp die veloten un wie brucken nich een Appointment moaken un du sajchst, wie kjennen noch mol lota no die komen. Du best emma, emma reed fa ons, jiede Stund, wan wie reed sent, du best doa. Dankscheen fa daut, Gott. Dankscheen, daut du ons vejäwen deist, even wan wie faulen. Halp ons, daut wie nich woaren enjen bliewen, daut wie woaren trigj oppstonen, daut wie woaren wieda gonen. Dankscheen, daut du ons aule Krauft jefst, daut du ons de Sieg jefst, waut ons fält. Halp ons bloos en dän Confidence to gonen, daut wie bloos daut kloa haben, daut du best aun onse Sied, du best nich jäajen ons, du best fa ons un du west werkjlich daut Baste fa ons. Ekj bäd fa jieda eena, waut hia es, dit soo es, ooda even waut ons watcht online, wan doa schwoare Tieden sent, krakjt nu, un du weetst nich, nä, waut de näakjste Stap es. Ekj bäd bloos, Gott, daut du woascht en jieda eenem Krauft jäwen, dän näakjsten Stap to moaken, om trigj to komen no die, Gott. Dankscheen, Gott, daut wie hia kjennen toop sennen vondoag un die lowen, die aunbäden un die danken. Dankscheen fa daut Wuat, waut wie haben. Un wie froagen bloos, daut du ons woascht opne Jedanken un opne Hoaten jäwen, om de Bootschoft aunnämen un daut Wuat aunhieren, waut du hast vondoag fa ons. Wie bäden dit en dienen Nomen. Amen. Amen. Välmol dankscheen fa metbäden. Jie kjennen junt dolsaten. Ekj heet en jieda eena welcome hia en Lebenswasser. Mie freit daut, daut jie hia sent met ons toop vondoag. Sea goot, daut jie hia sent. Wie haben een interessaunten Sindach, waut wie vondoag hia es dit soo well doonen. Wie haben eene niee Rieej Bootschoft, waut Pastor John woat een Stekj wieda met aunfangen. Haundelt sikj om befriedende Läwen. Mie freit daut, daut jie hia sent un mea von dit to lieren. Un soo, ekj well een poa Announcements bloos äwagonen, een poa Dinja, waut doa oppkomen hia en de näakjste Wäakj ooda soo. Un dan woa wie wieda gonen en de Bootschoft. Lebenswasser haft eene Koma. Un de Koma, dee es hia, es dit soo bie dise dobbelde Däa aun june rajchte Sied. Un soo, wan jie wellen Dinja doa han brinjen, brinjt et doa bloos nenn, sat et opp dän Counter nopp. Ekj jinkj doa ieescht derch. Un doa wieren mearere groote Luschen met Äten doabennen, sitt bloos sea gootlich. Un wäa emma daut jebrocht haft, dankscheen fa daut brinjen. Blieft doa bloos bie noch brinjen. Un de Diakonen woaren daut rut jäwen no Menschen, waut daut needich fält. Soo, daut es een sea goodet Dinkj. Ekj säd latst to eenem, daut wie haben mea mol een bät waut häajebrocht no de Koma un wie sent daut noch nich mol enjeworden aun ons Budget. Wan jie bie de Sam sent un doa noch een poa mea Dinja aunlajen, daut woa wie jlikj onbedinjt aun. Un soo, jo, wie woaren daut veleicht aun, oba daut es een goodet Dinkj. Brinjt bloos daut häa un de Diakon woat sikj om kjemmren, om Menschen daut jäwen, waut daut needich fält. Vondoag es doa een Program von de Friedensplatz, de Kjinja, dee woaren Programme haben. Un soo daut es vondoag Klock 2 Nomeddach, soo daut es von de Kjinja, waut dan en daut Friedensplatz doa sennen. Ekj jleew, daut es een 6 Joa anniversary, sajcht et hia. Un soo, wan jie opp eemol well doa han fa horchen, waut see doa doonen, kjenn jie daut doonen. Een poa Wäakj wieda, dän 8. Moaz, daut sent actually twee näakjste Wäakj, dän 8. Moaz, daut es aun dän Donnadach soo owes, dan woat Pastor John, woat hia aunfangen met Jliedaschaftklaussen to jäwen. Un soo, wäa emma sikj oppjesigned haft, daut jie wellen Jlieda woaren von dise Kjoakj, Members woaren hia von dise Kjoakj, komt no de Klauss, woa jie doa een bät lieren von wäa wie sent aus Kjoakj un bät waut wie doonen aus Kjoakj. Hee woat eene interessaunte Klauss doa haben. Soo, daut es nu noch op, daut jie kjennen oppsignen. Wan somebody well uk oppsignen, sajcht, wie wellen uk Poat sennen von dise Kjoakj, dan kjenn jie doa hinjen bie dän Information Booth bloos oppsignen un dan kjenn jie no de Klauss komen un dan woa wie officially aus Members hia daut to moaken von dise Kjoakj. Un soo, daut es een goodet Dinkj, wan jie noch nich Members sent, denkjt doa äwa, signt junt opp, daut jie kjennen Poat sennen von daut. Sent een poa mea Dinja doa en de Bulletin. Eent es daut eene Mana-Konferenz, waut doa oppkjemt en El Valle. Doa sent de Rädna bie, waut doa woaren räden opp de Mana-Konferenz. Un soo sent enjelot, om doa han to komen. Victor un Doris Martens wieren hia een poa Wäakj trigj un see deeden hia een financial course, een finanziella Bibelseminar hia es dit. Un soo nu sent de CDs reed. Doa sent mearere von junt, waut doa haben oppjesigned un säden, jie wellen een Paket von CDs. Dee sent vondoag reed, de DVDs, dee woaren veleicht näakjsten Sindach reed sennen, oba de CDs sent doa hinjen bie dän Information Booth. Soo, jie haben oppjesigned, lot dee doa nich lijen, komt, pickt dee doa opp. Soo, wie sent excited fa dise Rieej Bootschoften. Eent en de Ehe. Un soo, wie wellen mea lieren von woo wie kjennen ons en onse marriage, woo wie kjennen bäta invertieren, daut et eene goode marriage es. Soo, Pastor John woat noppkomen un jie kjennen bäta romgonen, aul een bät hi sajen, un dan woat hee aunfangen to prädjen. Good morning. Frei mie wada, daut ekj hia sie. Ekj hieed vondoag zemorjes jemaunt säd, aun Sindach, see kunnen meist nich luren, toom mol no de Kjoakj foaren. Dee stunden, like, aul Klock 5 opp, ooda waut. Wia nich gaunz soo oajch, oba daut jeit scheen, nich? No de Kjoakj foaren un junt aula trafen. Ekj go eemol en de Väaleew rom un dan bejreess ekj bie Nomen, aulem waut ekj bie Nomen weet. Un ekj weet some von june Nomes nich. Daut es nich miene Schult, oba ekj weet dee nich aula. Un soo, ekj kaun nich emma aule Nomes em Denkj hoolen. Well, uk dee waut aun Livestream sent, ekj weet nich wua jie aula wäajen watchen, oba horchen, mucht Gott junt säajnen, hat een gooden Sindach. Schrieft ons wellich von wua jie horchen, dan kjenn wie fa junt bäden, un kjenn wie weeten een bät wua de Menschen ons horchen. Soo, välmol dankscheen. Wie wellen vondoag aunfangen met eene niee Rieej Bootschoften. Un eent en de Ehe. Doa wia mearere Joaren trigj, dan wia doa een junga Maun, dee wia onjefäa 19 Joa oolt. Un dee schauft opp eene Städ, un doa en dee Städ, wua dee schauft, doa schauften uk noch some Mejales. Un dee hauden doa groots eene niee Mejal aunjenomen. Un hee wist een bät von dee, hee wist von wua dee kjeem, oba hee jleicht dee nich soo. Un soo, een Dach, dan wull hee Meddach äten, dan jinkj hee doa, daut Jeschaft haud een bät opp dän tweeden Stock, doa wia eene Office, eene nate Office. Un doa docht hee, soo wudd hee nengonen, dan wudd hee doa Meddach äten. Un aus hee doa nenkjemt, dan es dise Mejal doa bennen. Un soo hee dreit haustich om, well doa wada rutgonen. Oba de Mejal sajcht: "No, bliew hia bennen, wie woaren toop Meddach äten." Am jankad et nuscht, oba hee bleef doa. Un dan fungen see aun to vetalen. Un eeten doa Meddach, fungen aun to vetalen, dee vetald, dee leiden de aundre vetalen, un schlieslich dee beid worden Frind. Un daut kjeem soo wiet, daut dee, wan dee sikj em Stua verbie jinjen, ooda doa en daut Jeschaft, dan musten dee Henj bie toop schieren. Ekj weet nich, hab jie mol soont beläft? Un soo, daut sent nu 35 Joa trigj. Un wie haben eene feine Ehe. Derch dise, jo, wie sent meist 35 Joa befriet, rein junk, un ons jeit et scheen toop. Oba daut funk doa en de Office aun. Un met eene Mejal wia et nich soo leicht. Un soo, daut haft sikj jeendat äwa de Tiet. Un ekj frei mie doatoo, daut sikj daut haft jeendat. Un daut befriede Läwen, daut kjemt von Gott. Daut wia Gott siene Idee. Daut wia Gott sien Plon. Hee muak een Maun un eene Fru. Eenjemol denkj wie veleicht soo: "Waut dochst du, Gott?" Soo veschieden aus wie sent. Eena well daut heet, de aundra kolt. Eena well mank Menschen, de aundra auleen. Eena es lot, de aundra tiedich. Jie weeten, von waut ekj räd, nich? Daut es bie junt uk soo, dan sent dee beid befriet. Un soo, daut es interessaunt, woo daut schauft, daut wie ons meist met soone Persoon befrieen, waut aundasch es aus wie sent. Oba weet jie, de Ehe, wie sajen eent enne Ehe. De Ehe es daut gaunz dichtste bie Verhältnis, waut du opp dise Welt kaust haben. De Bibel nant daut een Fleesch. De Bibel sajcht, de Maun un Fru woaren eent woaren. Un soo, dit es een Verhältnis, waut Gott jeplont haft, daut saul sea dicht bie toop sennen. Un daut es uk een Bilt von ons Verhältnis met Gott. Some von junt jleewen veleicht, jie sent nich befriet, ooda dit es nich fa junt, dise Rieej Bootschoften, oba daut es fa junt. Wan wie haben aula met daut befriede Läwen to doonen. Entwäda wie sent befriet, wie wellen ons befrieen, ooda wie sent befriet jewast, ooda wie läwen en een Heim, wua wäa befriet es. Oba wie haben doamet to doonen. Un soo dee von junt aus Jugend, waut nich befriet sent, jie kjennen sea horchen, wan jie wellen een Ehepartner haben, un nich bloos een Ehepartner, oba een jlekjelja Ehepartner. Un soo, ekj well junt vondoag besondasch dän Grunt lajen, waut die fält, toom eene jlekjelje Ehe haben. Un soo, vondoag es besondasch een wichtja Sindach fa die. Soo, de Bootschoft vondoag, dee nanen wie de wichtichste Grunt enne Ehe. Un soo, wie wellen vondoag een bät kjikjen no de samaritische Fru. Wan jie june Bibeln haben, jie wellen doa han, daut es en Johanes Kapitel 4, doa es de Jeschicht. Wie woaren nich gaunz derchgonen, oba hia en dise Jeschicht, hia finj wie daut Rezapt fa eene jlekjelje Ehe. Nu, veleicht jleew wie, dise Fru, daut es nich really een Bilt von eene jlekjelje Ehe, wiels dee haud aul fief Mana jehaut, un dee, waut see nu haud, wia nich mol äa Maun. Un soo wia dit een Bilt von eene jlekjelje Ehe. Un daut es nich werkjlich een Bilt von eene jlekjelje Ehe, oba hia en dise Jeschicht, doa es daut Rezapt fa eene jlekjelje Ehe. Doa es de Grunt fa eene jlekjelje Ehe. Un wan wie dis Grunt nich haben, dan felt ons Jebied toop. Jesus sajcht en Matäus 7, hee sajcht: "Dee, waut miene Wieed hieren un daut doonen, dee sent soo aus opp een Steen jebut. Oba dee, waut nich doonen, dee sent opp een Saunt jebut. Un wan de Storm kjemt un de Räajen kjemt, dan felt daut Hus toop." Un some von onse Ehen sent toopjefollen. Un ekj well junt nu fuaz von Aunfank sajen, wan du vondoag hia best, un diene Ehe es vefollen, ooda diene Ehe es nich jlekjlich, ooda veleicht sitst du een bät aunjehoolt wäajen waut ekj aula woa sajen wäajen de Ehe, dan well ekj die vondoag sajen, daut Gott es fa die. Gott vedaumt die nich. Jesus socht sikj dise Fru. Jesus jinkj doa nich, weet jie, daut sajcht, hee must derch Samarien gonen, hee brukt nich. Hee brukt nich derch Samarien gonen. Doa wieren aundre Wäaj rom, un de Juden, meist aule Juden jinjen nich derch Samarien. Dee jinjen sest wua. Oba Jesus must derch Samarien gonen. Weet jie, wuarom? Wiels hia wia eene Fru, waut Help fäld, un Jesus must dee träfen. Opp Enjlisch saj wie, this was a divine appointment. Dit wia von Gott toopjestalt, om dise Fru halpen. Un daut es, waut Gott met die well. Un ekj well nich han, daut irjentwäa sikj saul vedaumt feelen derch dise Rieej Bootschoften, oba leewa, daut wie woaren Licht finjen. Un daut wie woaren seenen, waut daut Problem es en ons Läwen, un daut wie daut kjennen fixen, ooda daut wie Gott loten daut fixen. Un soo dise Fru, en dise Jeschicht, Jesus, hee jinkj von Judäa no Galiläa, un daut Judäa, ooda Jerusalem, daut es em Sieden von daut Launt, Galiläa es em Nuaden, un doa tweschen es Samarien. De Juden jinjen emma rom, wiels see kunnen de Samarita nich lieden, daut wia soon haulwet Volkj, haulf Juden, haulf Heiden, dee hauden een jemischten Gloowen un soo wieda. Dise Fru wia uk, ooda dee läwd en eene Jäajent, ooda en eene Kultua, wua de Frues kjeen Wieet hauden. Frues, daut wia een Ieejendom. Eene Fru jehieed dän Maun soo aus een Truck een Maun jehieet. Dee wia jekoft, soo to sajen. Oba eene Fru must een Maun haben. Wan dee nich een Maun haud, dan haud dee kjeen Wajch, dee haud kjeen Läwen en de Omjäwunk. Wan eene Fru haud kjeen Wieet, dee wia emma aun Maun aunjebakt. Daut es uk de Uasoak, wuarom dise Fru aul fief Mana haft jehaut un nu met eenem läft, waut nich äa Maun wia, wiels see must een Maun haben toom läwen bliewen. Un daut es bloos soo aus de Omjäwunk schauft, ooda de Kultua, wua see wonen un soo wieda. Dise Fru, jleew wie, see wia veschmäten en äa Darp, wan see kjemt opp Meddach auleen Wota schapen, wan de Frues nich gonen Wota schapen. De Jeschicht sajcht ons, daut de Frues jinjen leewa zemorjes ooda jäajen Owent, wan et kjeela wia, un nich äwa Dach. Oba see kjemt äwa Dach un see kjemt auleen. Un daut wiest een bät no han, daut see wia veschmäten. Oba weet jie, wie kjennen daut vestonen. Denkjt mol no, Frues. Wan jie en jun Darp eene Fru han, dee haft aul fief aundre Frues em Darp dän Maun fuatjenomen. Wurscht du noch Frint sennen met dee? Daut es, wua dise Fru es. Dee haft aul fief Mana jehaut. Un de Bibel sajcht ons dit nich onbedinjt, daut see fief mol divorced wia ooda jeschieden, oba de Jeschicht läst sikj soo, daut daut wia daut Problem. Un soo see, fief mol haud see aul sas wäm, or actually kjenn wie sajen, veleicht aul sas mol sas wäm een Maun fuatjenomen. Nu, daut es ekj doavon räd. Okay, de Bibel sajcht ons nich, see haud wäm Mana fuatjenomen. Oba daut es een bät waut wie ons hia kjennen väastalen, wan de Mana, waut see haud, wieren uk soone, waut aul woarschienlich divorced wieren, ooda waut aul met aundre Frues wieren toopjewossen un soo wieda. Un soo dise Fru wia opp eene sea interessaunte Städ. Un soo Jesus kjemt un hee bejäajent hia. Oba weet jie, dise Fru, dee haft een Problem, waut ekj un du han. Un dit es wua de Wartel es von ons Problem en de Ehe. Weet jie, waut dise Fru äa Problem es? Dee darscht. Dee darscht. Dee darscht no Dinja, ekj well junt vea Dinja vondoag wiesen, waut dise Fru darscht. Un daut sent de vea Dinja, wua du no darscht un wua du woascht meist aules em Läwen doonen, om dee vea Dinja aunfellen. Un väle von ons haben Dinja jedonen en ons Läwen, wua wie ons vondoag veleicht sea äwa schämen, oba daut wia wäajen dän Darscht un dän Hunga, waut en ons es, waut wie vesieekjen opp irjent Wajch to fellen. Un dise Fru jinkj no Mana. Un see haud vesocht met Mana äa Darscht to fellen un soo wieda, oba daut haud never jeschauft. Oba ekj well die sajen, daut Gott leeft Menschen, waut äa Läwen haben oppjemest. Gott leeft Menschen, waut äa Läwen haben vedorwen, soo to sajen. Gott leeft Frues, waut aul fief mol divorced sent. Gott leeft die. Un Gott well die trafen. Hee mott derch Cuauhtémoc gonen. Hee mott derch Läwenswota gonen, wiels hee well die trafen. Nich om die vedaumen, nich om die sajen, du woascht opp eewich en de Hal brennen, oba om die halpen, om die heelen un om die eene Ehe jäwen en een Verhältnis, waut jesunt es, waut scheen jeit un wua daut Heim soo es, daut de Kjinja en een frooet Heim oppwaussen. Daut es Gott sien Plon. Un daut es, waut hee dise Fru brinjt. Un daut es, waut hee ons uk well brinjen. Un soo, wie wellen een bät kjikjen no dise Jeschicht. En dise Jeschicht haben wie veschiedne Sorten von Darscht un Drinkjen. Un wie wellen een bät bekjikjen. Daut sajcht, toom ieeschten sajcht et, daut en Johanes 4, Varsch 7: "Dan kjeem eene Fru von Samaria doa han toom Wota holen. Jesus säd to äa: Jeff mie to drinkjen." Dit es bloos eefach Wota. Dit es Wota toom Drinkjen. Wota, soo aus dise Buddel haft. Un soo, wan wie ons darscht un soo wieda, wie kjennen Wota nämen, wie kjennen drinkjen. Un daut es, waut Jesus wull. Hee wia aul jegonen, weet nich woo lang, un de heete Sonn schien, un hee wia meed, sad sikj doa biem Borm dol, un doa wia Wota, oba hee haud nuscht toom schapen, nu kjemt eene Fru toom schapen, un hee sajcht: "Jeff mie een Drinkj Wota." Soo, daut es eene Sort von Drinkjen, waut wie haben. De tweede Sort finj wie en Varsch 10. Daut sajcht: "Dan wurscht du am jefroacht haben, un hee wudd die läwendjet Wota jejäft haben." Dan sajcht de Fru: "Wua kjrichst du dan daut läwendje Wota häa?" Soo, hia haundelt sikj et wada om Darscht un Drinkjen, oba daut haundelt sikj hia om jeistelja Darscht un jeisteljet Wota, kjenn wie sajen. Un daut haundelt sikj om Doot un Läwen. Un weet jie, de Bibel lieet daut sea kloa: One Gott sent wie doot. Oba met am sent wie läwend. Un soo, daut haundelt sikj hia om läwendjet Wota, wie kjennen sajen, daut es jeisteljet Wota. Un dan en Varsch 13: Jesus auntwuad un säd to ar: "Wäa von dit Wota drinkjt, däm woat wada darschten." Nu weet jie, hia rät Jesus von däm Borm. Un ekj saj ons, hee wees no däm Borm, hee sajcht: "Wan du von dit Wota woascht drinkjen, dan woat die wada darschten." Oba weet jie, de Meenunk es väl deepa. Wan Jesus well wua han met dise Fru. Un soo de Fru, dee haud een Seelendarscht, kjenn wie sajen. Dee haud een ennalichen Darscht. Un see haud vesocht, dit auntofellen, äa Läwen. Oba see haud never jefungen. Un een Maun no dän aundren, no dän aundren, no dän aundren. Un see wia ladich jebläwen. Un soo Jesus sajcht hia: "Wan du von daut Wota wieda woascht drinkjen, dan woat die emma eent darschten." Un waut Jesus hia sajcht, es, wan wie von Menschen Wota drinkjen, von daut Weltwota, ooda von ons ieejna Borm un soo wieda, wie woaren emma drieech bliewen, wie woaren emma darschtich bliewen. Daut es really de Punkt hia. Un wan hee uk daut Wota doa em Borm brukt aus een Biespel. Oba de näakjste Varsch sajcht soo dit: Wäa oba daut Wota drinkjt, daut ekj jäw, däm woat niemols mea darschten. Nu, daut es een sea, sea browa Sauz, es et nich? Wan jemaunt kaun sajen, weetst du waut, daut waut ekj die jäwen kaun, daut woat die fa emma fälen. Oba daut es waut Jesus deit. Un soo hee sajcht, daut Wota drinkjt, daut ekj jäw, däm woat niemols mea darschten. Daut Wota, daut ekj jäw, woat en am eene emma rannende Kjwal un jeft eewjet Läwen. Un soo hia es een sea, sea browa Varsch, kjenn wie sajen. Jesus sajcht, weetst du waut, wan du woascht wieda drinkjen von daut Wota, waut du bat nu jedrunken hast, bie Mana, wada bie jan, wada bie dän, un soo wieda, die woat emma darschten. Oba wan du bie mie woascht drinkjen, wan ekj die woa Wota jäwen, dan woat et nich bloos, woascht du dan nich mea darschten. Oba daut woat eene Kjwal jäwen en die, daut woat een Borm jäwen, waut äwarant. Wie haben some Joa en Oasis jewont un doa wia emma daut Thema von Wota finjen un daut Wota jeit rauf un daut es eene Wota jeit un soo wieda. Dan hab ekj maunchmol soo jedocht, waut wudd daut wieet sennen? Waut wudd daut wieet sennen, wan opp eemol wäa een Borm muak, dee haud 12 Zoll Wota un daut rand bloos äwa? Brukst nich eene Pomp ooda waut? Stalt junt väa, woo dia daut Launt wudd woaren. Wie wudden aula wellen haben. Un daut es waut Jesus en een jeistlicha Wajch sajcht. Weetst du waut? Ekj woa een Borm en die moaken un dee woat äwarannen. Un daut es waut Jesus dise Fru sajcht. Un soo hia sent dise veschiedne Sorten von Wota. Oba dan nemt Jesus dit Wota un dise Idee von drinkjen un von Wota un hee bakt daut aun dise Fru aun. Un dan sajcht hee to äa: "Go hol mol dien Maun." Un ekj stal mie soo väa, see stumat een bät, veleicht woat see een bät root, veleicht docht see soo: "Mensch, waut doo ekj met dit? Like, woo saj ekj daut?" Oba see sajcht äwa däm: "Ekj hab kjeen Maun." Un dan sajcht Jesus: "Daut saj ekj, du hast kjeen Maun, oba du hast fief jehaut. Un dän, waut du nu hast, es nich mol dien Maun." Un soo ekj stal mie väa, see schrok sikj een bät trigj. Like, wanea, von wua kjanst du mie? Woo hast du miene Jeschicht nojegroft? Like, wäa haft die een WhatsApp jeschekjt, ooda soo wieda? Un soo Jesus groft aun dise Fru nenn, hee sajcht: "Weetst du waut, dit Wota un drinkjen un nich darschten un soo wieda, waut wie hia von räden, daut pausst krakjt aun die aun, wan die fält dit Wota. Wan du hast aul fief Mana jehaut, un waut du nu hast, es nich mol dien Maun, du läfst goa kjeen rajchtet Läwen, du läfst sea ladich, un du vesieekjst emma doa un doa un bie jan Maun un bie dän to fellen, un daut blift emma ladich." Un soo doawäajen haud hee von dit Wota jerät, toom äa halpen. Un soo see haud vesocht, äa Läwen to fellen. Oba weet jie waut? Ekj jleew nich, daut dise Fru jeplont haud, daut äa befriedet Läwen nich wudd toop bliewen. Waut dochst du, aus du die befriedst? Kjeem jie no väaren enne Kjoakj un dan dochst du: "Mensch, ekj hop, dit woat nich schaufen. Ekj hop, dit woat nich schaufen." Es daut, waut du dochst? Jieda eena von ons, aus wie ons befrieden, wie wieren en Leew. Un weet jie, dise Mejal, waut doa bie em Sturm bie mie verbie jinkj, bät aun de Haunt must aunfoten un soo wieda. Een Dach jinjen wie enne Kjoakj no väaren. Un wie vespruaken ons tru sennen opp Läwenstiet. Un soo, Gott sei Dank, wie sent noch emma toop. See es aul een bät bäta jeworden. No, just kidding. Oba weet jie, Lied, kjeena kjemt no väaren enne Kjoakj un plont, daut de Ehe nich woat schaufen. Oba wie befrieen ons. Un wie sent soo en Leew, un dan diet een kjlien Stootje, daut feelt sikj ladich, un de Fru deit nich, waut see sull, un de Maun deit nich, waut hee deit, waut hee sull, un soo wieda. Un ekj haud jedocht, dise wudd mie aunfellen. Ekj haud jedocht, dise wudd mie aunfellen. Un nu es daut aula ladich. Dan fangt aun frustrieet to woaren. Fangen wie aun to sangen, fangen wie aun to fighten. Un äwa däm fangen wie aun uteneen to gonen. Un daut es waut äwa un äwa un äwa passieet. Weet jie, wuarom? Wan wie sent ladich, ons darscht, un wie drinkjen opp de rajchte Städ. Wie drinkjen bie dän Borm, waut doa nich Wota jeft, waut tofräd stalt. Un soo daut es wua dise Fru wia jewast. Un soo äa befriedet Läwen, daut haud nich jeschauft. Un dis Darscht, waut dise Fru haft, daut es dien Darscht un daut es mien Darscht. Un soo woa wie doa een kjlien bät no kjikjen. Waut es dis Darscht? Ooda no waut darscht ons Menschen? Un soo, ekj wees junt dit latst aul een bät, oba dit sent de vea Neeten, waut een Mensch haft. Dit sent de vea Dinja, waut die fält. Dit es nich bloos something, waut die jankat. Dit es eefach, waut die fält, toom jlekjlich sennen. Ons fält Aunnom. Acceptance. Ons fält, wie wellen aunjenomen sennen. Un weet jie waut, wie woaren meist aules doonen em Läwen, toom woa aunjenomen sennen. Dit es wua diene Kjinja opp eemol woaren onrajchte Frind hinjaraun gonen, wan see wellen aunjenomen sennen. Doa sent see aunjenomen. Ekj hab mie foaken jewundat, woo onse Baunden hia em Launt, like, soo foaken aus doa Mord es un Menschen woat omjebrocht un soo wieda. Woo enne Welt es et nich mol, rant et nich mol drieech? Weet jie, woo et nich drieech rant? Wan doa woat eent aunjenomen, doa kjrieen see eene groote Flinta, doa sent see wäa un soo wieda, un doa jleewen see, hia, jo, hia sie ekj een Maun, hia woat waut doonen. Un soo, doa komen Menschen nenn un nenn un nenn, un daut haft met dit to doonen. Wan ons hungat un ons darscht, un tus em Heim sent see nich aunjenomen, Papa haft an veschmäten, Mama haft an ut Hus rutjeschmäten, oba de Baun nemt mie aun. Un weet jie, Elren, dit es eene sea, sea groote Woarheit fa junt un june Kjinja. Wan june Kjinja tus em Heim nich Leew finjen, dee woaren nich finjen. Because dee hungat un dee motten daut haben. Un soo Aunnomen. Wie wellen eene Identität haben. Wie wellen wäa sennen. Ekj well een gooden Nomen haben. Ekj well uk eene wichtje Persoon sennen hia enne Kjoakj, ooda em Darp, ooda wua emma. Ekj well uk wäa sennen. Eene Identität. Un wie wellen Jeborjenheit, ooda wie kjennen Sechaheit. Wie wellen secha sennen, daut wie woaren to äten haben, daut wie woaren to schlopen haben, daut wie woaren Jelt haben, daut wie nich woaren omkomen, soo wieda. Un soo, wie sieekjen no Jeborjenheit, ooda no security. Un wie sieekjen no een Zwakj. Wie wellen een Zwakj haben en dit Läwen. Wie wellen wua han jehieren. Ooda wie wellen eene Uasoak haben fa läwen. Un weet jie, Lied, aus Gott de Mensch muak, dan wia dee aunjenomen. Un weet jie, enne Schepfunk wieren dise vea Dinja volkomen bie een Mensch. Aus Gott dän Mensch jemoakt haud, dan sajcht hee, daut es sea goot. Bat doa haud Gott bloos eemol jesajcht, daut es goot. Nu opp eemol sajcht hee, daut es sea goot. Adam un Gott, dee jinjen em Goaden rom, stal ekj mie soo väa, see vetalden, lachten sikj eent aun äwa de Tieren, soo funny aus dee leeten, soo wieda. Un soo Nomen aus Adam dee jejäft haud, ne Fleej. Hab jie mol äwa jedocht, ne Fleej? Waut es daut fa een Nomen? Daut meent bloos Fleej, weetst du, like, waut es daut fa een Nomen? Un soo, veleicht kjemt daut nich von Adam, ekj weet nich. Oba weet jie, de Mensch wia aunjenomen. Dee wia aunjenomen bie Gott un dee wia met Gott toop un Gott wond em Mensch, jleew ekj eefach. Ekj jleew eefach, Adam un Eva wieren jefelt met dän Heiljen Jeist en de Schepfunk un Gott wia bie an, see wieren vollends aunjenomen. See hauden eene Identität. Weet jie, Gott haud dän Mensch een Nomen jejäft un Gott haud dän Mensch eene Identität jejäft un Gott sien Äbenbilt jeschaufen. Denkj die mol aun, wie likjnen Gott, de Mensch, dee likjt Gott. Dee haud eene Identität. Dee haud eefach een Wieet, dee wia eene wichtje Persoon. Un de Mensch, dee haud Sechaheit. Aus Gott dän Mensch muak, dan sajcht hee, weetst du waut, hia es de Goaden, hee sad am doa nenn, hia es aule Frucht, aul daut Krut, waut Sot haft, aule Frucht, waut Sot haft, daut jäw ekj die toom Äten. Hia es Wota, ekj stal mie soo väa, wia een Wotastroom un soo wieda. Adam un Eva fäld et aun nuscht. Dee wieren vesorcht. Dee hauden Sechaheit. Un dee hauden een Zwakj. Weet jie, Gott sajcht to Adam, weetst, ekj well han, du saust die dise Welt unjadon moaken, de Tieren, äwa de Tieren harschen, äwa de Goaden harschen un daut rejieren un soo wieda. Dee hauden Zwakj, de Mensch. Oba mank dit, veleicht froag wie dan, okay, wuarom foll de Mensch dan? Oba mank dise Vollkomenheit, mank wua de Mensch dise Dinja aula haud, doa haft Gott dän Mensch uk jemoakt met een frieen Wellen. Daut es een Poat von wua ons no Gott likjent. Gott haft ons jemoakt met de Krauft toom Entscheidungen moaken. Un daut es doa, wua de Fient aunkjnäten deed un säd to Adam un Eva, weet jie waut? Jie han noch nich daut gaunz Baste. Gott helt noch waut trigj. Un daut es waut de Fient emma wada woat ons sajen, wan et en onse Ehe nich gaunz krakjt aules schauft, dan woat hee die boolt sajen, weetst du waut? Wan du met jane toop wieescht, dan jo. Ooda wan du met dän toop wieescht, dan jo. Väle, väle Ehen sent tweijebroaken, krakjt doa. No jan kjikjen, ooda no dän kjikjen. Soo, un weetst, daut kjemt doavon häa, daut wie sent, wie feelen ons ladich un wie jleewen, wie haben et nich aula jekjräajen. Un soo, de Mensch wia vollkomen enne Schepfunk. Oba weet jie, waut de Faul deed dän Mensch? De Faul, dee, nu opp eemol es hee raufjesat. Veschmäten, kjenn wie sajen. Adam, dee must ut dän Goaden rut. Adam must von Gott jetrant. En dän Stroom, wundavolla Paradies, wua hee bennen wia, veloaren. Un de Mensch must rut, dee wia veschmäten, dee feeld sikj veschmäten. Dit es wua dien Problem häakjemt, von du west aunjenomen sennen. Because de Mensch, dee wia enne Schepfunk aunjenomen, oba Sind haft ons jetrant von Gott. Un nu feelen wie ons nich aunjenomen. Un nu haben wie doa Trubbel. Un soo, de Mensch, dee veloa siene Identität en Gott. Nu, daut es nich, daut wie daut aula veloaren haben, oba wie kjennen sajen, daut es veboagen. Un soo, de Mensch haft nich mea dän Wieet, waut hee ieescht haud. Wie sent nich mea de Wichtichkjeit, waut wie ieescht hauden, soo wieda. Un soo, de Mensch veloa dit. Un hee must Hee must doa rut von Gott siene Jäajenwoat un soo wieda. De Mensch, dee wia onsecha. Weetst, ieescht wia daut secha, ieescht haud hee dän Goaden un aul de Frucht em Goaden, aul daut Krut em Goaden. Hee brukt nich een Schweet von sien Aunjesecht gonen schaufen. Oba nu must hee. Un Gott sajcht: "Du woascht nu ut dän Goaden rut, du woascht nu en dien Schweet von dien Aunjesecht dien Broot äten, du woascht Läwenstiet schaufen doonen sennen, dien Läwen to moaken, un de Ieed woat nich daut droagen, waut see ieescht deed." Un soo de Mensch wia onsecha. Un wie kjennen ons väastalen, wan du die väastalst, du hast de baste Oabeit opp de Welt, met de baste Loon, oba du hast een Fäla jemoakt, nu motst du rut. Un nu opp de Gauss sennen, irjentwua garbage toop läsen, ooda wua sennen, een bät waut to vedeenen. Woo woat de Sechaheit endren en die? Un daut es waut hia passieet. Un soo de Mensch, dee veloa sien Zwakj. Ieescht haud hee de gaunze Rejierunk äwa dän Goaden un soo wieda, nu haud hee dän Fient daut jejäft. Un de Mensch, dee haud really kjeene Rejierunk mea. Un soo de Mensch, dee haud dän Zwakj veloaren. Un dee wist nich, to waut dee kjeem nu noch opp dise Welt. Un soo de Mensch wort een ladjet Jefäs. Ekj well vondoag daut Biespel brucken von een Ama. De Mensch wort een ladja Ama. Oba nich bloos een ladja Ama. Een ondichta Ama. Hast du mol vesocht Wota to droagen met een Ama, waut een groot Loch unjen bennen haft? Dan schauft jie schwind aun Rand, jie nämen waut jie bennen sent, es de Ama wada ladich. Soo läw wie one Gott. Un soo, wie haben een ladja Ama, dee es voll Lajcha. Dit es waut Adam un Eva deeden. Dee hauden een dichta Ama, dee rand äwa met läwendjet Wota. Oba nu haud de Fient an enjebilt, daut wan see daut noch hauden, dan wudd et noch dolla äwarannen. Oba aules waut hee jedonen haud, een Loch nenjespeckt, een grootet Loch, nu rand daut Wota rut. Un see veluaren rein aules waut see hauden. Un soo, wie sent jebuaren en de Jefollenheit un wie sent met een Ama, waut doa ladich es. Un soo, ekj well junt een Varsch wiesen, sea interessaunta Varsch en de Bibel, waut krakjt von dit rät, bloos met een bät aundre Wieed. Hee sajcht es dit en Jeremia 2,13: "Mien Volkj haft sikj dobbelt veschuldicht. Mie", aulsoo Gott rät hia, "mie de Kjwal von läwendjet Wota." Moakjt junt daut, krakjt de Wieed waut Jesus sajcht. "De Kjwal von läwendjet Wota veloten see un see moaken sikj enjespoolde Zistren, wie kjennen sajen, ondichte Amasch, dee kjeen Wota hoolen kjennen." Nu, hia haundelt sikj om daut Israel, see hauden Gott veloten un see folden aundre Jetta hinjaraun. Oba daut selwje Problem. See hauden de Kjwal von läwendjet Wota, dis Gott von waut een dichta Ama haft un waut äwarant, dän hauden see veloten. Un see hauden sikj Zistasch jemoakt. Ekj weet nich aus jie weeten waut een Zista es, oba daut es een Dinkj toom Wota hoolen, nich? Jun Darp haft veleicht een Zista, een Wotatank. Un see hauden sikj een Zista jemoakt, waut enjespoolt wia, waut kjeen Wota hoolt. Nu, moak die mol dietlich, daut stal die mol nenn, daut du best een ondichta Ama. Un dien Maun un diene Fru, wäa emma du best, dien Partner es een ondichta Ama. Un du hast vesocht derch dien Läwen dän Ama to fellen met aulahaunt Dinja. Daut es waut dise Fru haud jedonen, met Mana. Oba dee wieren bloos emma derchjerant. Maunchmol vesieekj wie daut to fellen met Frind. Ooda wie vesieekjen daut to fellen met ons Ehepartner. Wan ekj mie met däm woa befrieen, dan, jo, dan woat daut Ama mol voll, dan woat emma scheen gonen. Un dan sent wie twee Wäakj befriet un de Ama es ladich un wie feelen ons vedaumt, wie feelen ons veloten un daut Läwen jeit nich scheen. Ooda wie haben vesocht met Jelt. Ooda wie haben vesocht mol, wie woaren ons mol een nieet grootet Hus buen. Dan, jo, dan woat de Ama mol voll sennen. Dan sent wie doa twee Wäakj bennen, dan es de Ama ladich un daut Läwen jeit krakjt soo frakj aus et ieescht jinkj. Un daut es wua wie foaken sent. Un soo, hee sajcht, jie haben dän Gott veloten. Un soo nu sent wie een Ama voll Lajcha. Un weet jie, Jeschwista, dit es waut wie vestonen motten, dit es waut ons passieet es, un dit es wua dien Problem fa diene Ehe bennen es. Un dit ladje Stekj Ama. Voll Lajcha. Un daut es wua dise Fru wia. Un soo daut wia äa Problem. Soo de Froag es, waut doo wie doamet? Wua jeist du han, toom die fellen? Wua jeist du han, toom dän ladja un ondichta Ama, toom dän aunfellen? Un soo, wie kjennen väle Dinja oppnanen, wua wie hangonen. Oba wie wellen een bät dichta bie kjikjen, waut Jesus sajcht to dise Fru. Soo Jesus auntwuat un säd to ar: "Wan du de Gottesgow kjanst." Wie wellen mol een bät stell hoolen. Waut es Gott siene Gow? Gott siene Gow es Jesus Christus. Gott siene Gow es sien Sän. Gott leeft de Welt. Gott leeft die. Doo dien Nomen doabie. Gott leeft die soo sea, daut hee sien Sän jeef. Kjanst du Gott siene Gow? Weet jie, Jeschwista, dit es wua onse Heelunk aunfangt. Dit es wua de Heilunk fa dise Fru aunfunk. See haud vesocht, äa Ama to fellen, dän tweeden Ama, daut rand bloos emma derch. Un dan schauft see aul schwind Wota, dan rand wada no Hus un docht, nu woat et schaufen, oba tus wia, wia de Ama wada ladich. Un soo Gott sajcht, kjanst du de Gow Gottes? Un weet jie, Jeschwista, ekj well junt vondoag sajen, daut wan dit nich es, wua wie aunfangen, dan woa wie Läwenstiet derch een Läwen gonen met een Ama voll Lajcha. Un soo hee sajcht de Fru, wan du de Gottesgow kjanst. Un dan sajcht hee daut näakjste Dinkj. Hee sajcht, un wist, wäa dit es. Wuarom bäd wie denkjen? Wan du de Gottesgow kjanst, un daut es Jesus Christus, daut wia Jesus doa biem Borm, un daut es Jesus vondoag noch fa mie un die. Soo, wan du de Gottesgow kjanst un wist, wäa dit es. Un weet jie, Jeschwista, dit es wua daut aunfangen mott fa ons. Daut wie Gott siene Gow kjanen, daut wie Jesus kjanen, daut wie weeten, wäa hee es. Un dan sajcht hee dit, dan wurscht du am jefroacht haben. Weet jie, wuarom wie nich froagen? Because wie kjanen nich Gott siene Gow un wie weeten nich, wäa hee es. Oh, wie haben von Jesus jehieet. Wie haben am soogoa aunjenomen. Wie jleewen aun daut Jesus es fa onse Sind jestorwen un hee es oppjestonen un hee woat wadakomen. Wie jleewen daut, wie sent jerat, kjenn wie sajen. Oba really, wuarom go wie doa nich no Help? Because wie kjanen daut nich werkjlich, wäa hee es. Un dan go wie nich no Help. Ekj docht aun dit latst, aus ekj dise Bootschoft reed muak, dan docht ekj soo, boy, dit es krakjt waut Victor Martins hia vesocht ons latst to lieren. Ekj weet nich, wäa von junt es opp dän Finanzseminar jewast, oba some von ons kjeemen et sea radikal väa. Some von ons dochten soo, oba Victor, du weetst äwahaupt nich, von waut du rätst. Oba weet jie, dit es wua hee von rät. Weet jie, waut Victor Martins sien Hauptpunkt wia? Een Verhältnis met Gott, waut soo dicht bie es, daut du doa no Help jeist enne Städ no de Bank. Daut wia sien gaunza Punkt. Un daut es deselwje Punkt, wan et kjemt bie diene onjlekjelje Ehe. Enne Städ bie Menschen sieekjen, enne Städ mol wada bie de Fru, ooda bie een Maun, ooda bie eene aundre Fru, ooda een aundra Maun, ooda bie Jelt, ooda wan wie mol dit hauden un daut hauden, dan sajcht Gott, no, wie woaren mol een bät stell hoolen. Komm mol no mie. Wan du de Gottesgow kjanst un du wist, wäa ekj wia, dan wurscht du mie froagen. Un dan sajcht hee dit. Un ekj wudd die läwendjet Wota jejäft haben. Jeschwista, hia es de Auntwuat fa dien marriage problem. Du best een ladja Ama un ekj, miene Fru es een ladja Ama un ekj sie een ladja Ama one Jesus. Weet jie, waut Jesus hia sajcht? Daut wan du de Gottesgow kjanst, dan wurscht du daut weeten, daut ekj sie dee, waut dien Ama kaun dicht moaken. Un wan du mie kjanst un du weetst, wäa ekj really sie un waut ekj hab fa die jedonen un woo ekj fa die sie jestorwen. Un ekj sie nich bloos fa diene Sind jestorwen, oba uk fa dien marriage problem. Ekj sie fa dien Trubbel en diene Ehe uk jestorwen. Ekj sie fa jieda Loch en dien Ama jestorwen un ekj kaun dee foadich moaken. Ekj kaun dee dicht moaken. Un weet jie waut noch? Un dan sajcht hee, dan wudd wie am froagen. Soo, ekj well vondoag to ons aula sajen, wie woaren am froagen. Wie woaren bie Gott aunfangen, ons Ama loten fixen. Because wan wie en dise Welt nenn gonen un wie gonen no Jelt, ooda no een Hus, ooda no een Truck, ooda no dee Fru, ooda jan Maun, ooda waut emma daut aula es, du woascht Läwenstiet ladich bliewen un du woascht emma darschten un hungren un daut woat niemols jestelt woaren. Un dan well Gott en die eene läwendje Kjwal äwa die brinjen. Un weetst, dee 12 Zoll Borm, waut doa äwarant, dän well Gott en die nensaten. Nu stalt junt mol väa, doa sent twee Amasch, dee sent befriet. Daut es een funny Bilt fa junt, nich een Ama, oba daut es waut jie sent. Twee Amasch befriet, dee sent beid voll Lajcha. Un de Fru jleeft nu, woat de Maun mol mien Ama oppfellen, un de Maun jleeft nu, woat de Fru mol mien Ama oppfellen, dan sent see eene Wäakj befriet, dan es de Ama wada ladich. Weet jie, de Honeymoon rieekjt nich soo lang. Un dan sent wie onjlekjlich, un dan sent wie enttäuscht, un dan sent wie frustrieet, un dan fangen wie ons aun to beschuldigen, daut es diene Schult, daut es diene Schult. Un dan fangen wie aun to grunzen un to grimseien un to päakren un waut doo wie aula nich en de Ehe. Un dan äwa däm sent wie gaunz onjlekjlich. Wan wie vesieekjen dän Ama to fellen met something, waut Gott niemols jeplont haft, daut wie dän Ama fellen. Un dan kjemt Jesus nom Borm. Dan sajcht hee: "Jeff mie mol dien Ama. Froag mie mol. Wan du de Gottsgow kjanst un weetst, wäa daut es, dan wurscht du mie jefroacht haben, un dan wudd ekj dien Ama ha dicht jemoakt, dan wudd ekj dän jefelt haben, un nich bloos jefelt, oba dee wudd äwarannen. Un weet jie, von waut ons Ama äwarant? Wan wie en Christus sent un wie sent jefelt met dän Heiljen Jeist, dan rant et äwa von Leew, von Freid un von Fräd, von Jeduld, von goot jesonnen sennen, von Selbstbeherrschung, de Frucht vom Jeist. Stalt junt mol väa, doa sent twee Amasch, dee wieren ieescht ondicht un dee wieren ladich un dee wieren darschtich un dee beschuljen sikj un dee feiten. Nu haft Jesus dee dicht jemoakt. Un nu sent dee voll, nu rant de Leew rut, eena no dän aundren. Moakj junt daut, de Amasch rannen äwa. Un nu es de Leew rant doa rut, doa rant Freid rut, Fräd rut, Jeduld rut, goot jesonnen sennen, Jelindichkjeit, waut emma dee wada aule sent, Selbstbeherrschung, daut rant ut dien Ama rut no diene Fru un ut dien Ama no dien Maun. Un von junt no de aundre Lied rom junt, un no june Kjinja, un june Famielje, un june Nobasch, un Frintschoft, un soo wieda. Kjenn jie junt väastalen, daut Säajen von läwendjet Wota? Daut es waut Gott fa die well. Oba daut fangt hia aun. Wan du de Gottesgow kjanst, un dee Froag well ekj die vondoag froagen, kjanst du de Gottesgow? Kjanst du Jesus perseenlich? Ooda weetst du bloos, daut hee mol jeläft haft opp dise Welt un hee es jestorwen fa onse Sind? Kjanst du am perseenlich? Weet jie, dit es wua wie motten hankomen, wan wie wellen jlekjelje Ehen haben. Kjanst du de Gottesgow? Un weetst, wäa daut es? Weet wie really, wäa Jesus es? Kjan wie siene Krauft? Weet wie, daut hee kaun Amasch dicht moaken? Weet wie, daut hee es jestorwen fa jieda Loch en dien Ama, jieda Weedoag, waut doa es, jieda Dinkj, waut doa nich jeschauft haft, jieda Fäla, waut du jemoakt hast, jieda Dinkj, waut doa nich es, Jesus es doa. Un hee sajcht: "Komm mol no mie, lot mie mol dien Ama dicht moaken." Dan wurscht du am jefroacht haben. Un ekj wudd froagen, daut wie oppstonen vondoag. Woa wie am froagen? Woa wie am froagen? Dan wurscht du am jefroacht haben un hee wudd, hee sajcht nich, dan wudd ekj veleicht haben, dan es de Mäajlichkjeit jrata, hee sajcht, dan wudd ekj die läwendjet Wota jejäft haben. Ekj wudd froagen, daut wie ons Haupt neijen. Woa wie bloos eefach no Jesus komen. Ekj weet nich, waut dien Problem es en diene Ehe, oba daut es mäajlich, du hast vesocht met aulahaunt Dinja dien Läwen to fellen. Daut haft never jeschauft. Un soo woa wie no Jesus gonen. Woa wie bloos soone Tiet stell sennen, komm du selfst no Jesus, saj: "Kjikj mol, mien Ama es ondicht. Wurscht du dän dicht moaken? Ekj well kjanen lieren, wäa du best. Ekj well weeten, wäa du best. Un ekj well de Gottesgow kjanen. Un dan well ekj die froagen. Un dan woascht du mie läwendjet Wota jäwen." Woa wie doa een bät äwa denkjen. Jesus, ekj dank die, daut du vondoag must derch Samarien gonen. Ekj dank die, Jesus, daut du vondoag sajchst, du must derch Läwenswota gonen. Ooda wua emma jie online watchen, ooda wua emma, Jesus jeit vondoag derch dien Darp. Hee jeit derch dien Hus un derch dien Läwen. Un hee well Wota. Hee frajcht no een Drinkj. Un ekj dank die, Jesus, daut du dise samaritische Fru bejäajnst. Ekj dank die, daut du ons hast bejäajent. Ekj dank die fa de Ehe, waut Lorna un ekj han. Wie sent uk nich volkomen, oba du hast ons eene jlekjelje Ehe jejäft. Un ekj dank die doafäa, Herr. Herr, ekj bäd vondoag fa jiede Ehe hia enne Kjoakj, uk waut doa watchen doonen, ooda wua emma see sent. Du weetst de Weedoag, waut doa sent. Du weetst, aus de Ehe aul es tweijebroaken ooda nich. Oba weetst du, du kjeemst nich dise Fru vedaumen, du woascht uk vondoag nich vedaumen, oba du woascht Amasch dicht moaken. Un du woascht halpen, daut wie aus Ehelied kjennen jlekjlich toop läwen, daut de Ama voll es, daut dee äwarant. Un daut wie ons unjarenaunda säajnen un daut wie onse Nobasch säajnen un onse Kjinja. Un daut bloos eefach een läwendja Stroom Wota von ons wajchrant. Un Herr, du sajchst, du deist dit derch dän Heiljen Jeist, waut du ons jejäft hast. Un nu froag ekj, daut du jiede Ehe woascht fellen met dienen Jeist. Herr, wie froagen eefach, daut du ons woascht patchen, daut du ons woascht dicht moaken un daut du ons woascht läwendjet Wota jäwen. Ekj bäd fa jiede Ehe hia, jeff du läwendjet Wota, Herr. Dankscheen en Jesus sienen Nomen. Poderoso para salvarnos. para guiarnos entre las sombras, para llevar nuestros dolores. Si el enemigo nos rodea en medio de la oscuridad y su ejército acecha, los muros nunca escalarán. Torre fuerte, alto y glorioso, torre fuerte, poderoso en amor. Nuestro refugio, nuestra defensa, torre fuerte, altísimo Señor. Eres escudo y refugio, tú el hogar que no podrá perecer. Aquí serviré bajo tu mirada. Aquí serviré cantando tus alabanzas. Torre fuerte, alto y glorioso, torre fuerte, poderoso en amor. Nuestro refugio, nuestra defensa, torre fuerte, altísimo Señor. Torre fuerte, alto y glorioso, torre fuerte, poderoso en amor. Nuestro refugio, nuestra defensa, torre fuerte, altísimo Señor. Torre fuerte, altísimo Señor. Torre fuerte, altísimo Señor. Wie wellen junt danken fa hia sennen. Un wan jie wellen jlikj met wäm to bäden, kjennen no väaren komen. Oba weet jie, jie brucken nich met ons bäden, toom Jesus aunnämen. Ooda toom am froagen, aus hee junt well patchen. Oba wan jie wellen met wäm bäden, komt hia no väaren. Wie wellen hia met junt bäden. Dee, waut online jewatcht haben, mucht Gott junt säajnen. Un wie wenschen uk junt eene jlekjelje Ehe. Dankscheen fa komen, mucht Gott junt säajnen.